أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka bee fo Bantaba, ŋa ali bee kontoŋ kiliŋ kiliŋ, moo wo moo too niŋ kontoŋo la, aniŋ i be tara dulaa meŋ to, aniŋ i be waatoo meŋ na, m be duwaa la bee kayiroo la, Ala maa kayiroo ke, Ala maa tankoo, Ala maa suturoo ke la n ɲe. M be moo bee kontoŋ na, moo wo moo i be parti wo parti to, aniŋ i la Gambia diiyaa, m be i kontoŋ na. Yoo, n naata le doroŋ, ŋa ɲiŋ audio lamoyi, meŋ mu Bakso Jaiteh ti. Haasidoo, ate kay a buka sewoo. Bakso Jaiteh, meŋ ka baluu a daa la, meŋ ka baluu a daa la, Bakso Jaiteh. Bakso Jaiteh, i te sawoo soto la de. Haa, atolu le ye ɲiŋ siifaalu bee ke, fo ali ye Yaya Jammeh fanaŋ tooɲondi. Ali lafita continuer la wolu la kotenke. Wonda Adama Barrow, pour ka a tooɲondi. Bari Adama Barrow be a hakkiloo tu kaŋ ne. And then Dawda Jallow, a ye commissionoo lamoyi le. Janneh Commission. And then, you know, Janneh Commissionoo ɲiŋ meŋ keta jee. Aniŋ fenkoo meŋ tambita TRRC. Yoo, i ye wo bee lamoyi le. They know what is good of them. Bari ite maŋ kalamuta. I ye a loŋ ite ka baluu i daa dammaŋ ne la. Ite responsibility moo buka wo dii i la. Meŋ ye a loŋ ko moo si i kisi kisi. Bari ite Bakso Jaiteh, haa, ite kay i la kuwo kay, i be tu la disappointment le kono. Because muŋ ne mu, ali ye meŋ feel, ali lafita meŋ na nuŋ, ali la APRC jamfaa kafoo, ali niŋ NPP la deŋo, wo le mu ko niŋ mayoral electionoo bi naa, niŋ mayor la time banta, 3 months o ɲiŋ meŋ ɲanta tu la, i ye a karafa atolu ma. Haa, i ye a karafa atolu ma, atolu niŋ Yankuba Koli ɲolu, aniŋ ali la APRC jamfaa kafoo moolu doolu, pour ali karata municipality to, alitolu si dookuwo ke jee, doolu si a ke Brikama Area Council, doolu si a ke Basse Area Council, doolu si a ke Janjanbureh, doolu si a ke Mansakonko, doolu si a ke Kuntaur, doolu si a ke North Bank Division, doolu si a ke Banjul, doolu si a ke KMC. So, atolu, ali disappointta le, because wo maŋ soto noo. Ali ko ali sumaata ɲaa wo ɲaa, Talib Ahmed Bensouda, wo le sumaata ali ti. Talib Ahmed Bensouda, lawyer musoo wo le ye a wuluu, and then lawyer la lawyer keebaa le mu. Lawyer keebaa baa, wo le ye a wuluu. So, Talib, a buka kuu ke pour ka mistake o ke. Talib ye a hakkiloo tu le, and then a ye a loŋ ne a ka taama niŋ luwaalu meŋ na. Atolu le lafita Barrow, ali lafita ka a tookuyaandi, ali lafita ka a dundi jaraboo kono, meŋ ye a loŋ ko saama, ate te tara la kayiroo kono, atolu ye tara ali la talaba talaboo, niŋ ali ye moo koteŋ je koteŋ, ali ye continuer ka talaba talaba wo le. Bakso Jaiteh, ŋa a loŋ ite kay, niŋ karoo faata le mu, ali la APRC moolu meŋ be, jamfaa kafoo moolu meŋ Barrow ye appoint dookuwo la, wolu le ka i domandiŋ kii i ye. Doolu si i soo 500, doolu si 1000, doolu ye 5000 laa. I ka wo le bula i la posoo kono. I ka baluu wolu la, because ite maŋ a plan i ɲanta ka baluu ɲaameŋ. I mu handicapoo ti ɲaa wo ɲaa, i ɲanta ka loo dulaa soto le. Hani a tara i be ke la business o le ti, walla i be feŋ ne ke la meŋ ye a loŋ ko yes, at least wo si i balundi. Walla i ye taa, i ye sadaa daanoo faŋo ke faŋ, wo le fisiyaata. Diina katu konnanteeyaa kuwolu la rek, katu moolu munaafayaa la rek. Because ite la ɲiŋ bee mu naafikiyaa le ti, munaafayaa dammaŋ ka moolu fayindi ɲoo kaŋ rek. I lafita le doroŋ,